Dünyanın en zehirli 5 yılanı, dünyada bazı yılanlar vardır ki tek bir ısırıkla hayatı saniyeler içinde sona erdirebilir. İşte bilimsel olarak bilinen en zehirli 5 yılan. Inland taipan, dünyanın en güçlü yılan zehrine sahiptir. Tek bir ısırığı onlarca insanı öldürebilecek kadar etkilidir. Doğu kahverengi yılanı, Avustralya'da en çok can alan türdür. Hızlıdır, saldırgandır ve zehri sinir sistemini çökertir. Kral kobra, dünyanın en uzun zehirli yılanıdır. Tek seferde verdiği zehir miktarı dev canlıları bile öldürebilir. Kara mamba, inanılmaz hızıyla bilinir. Zehri dakikalar içinde etki eder ve kaçış şansı tanımaz. Mavi krait ise en sessiz katildir. Isırığı fark edilmez ama solunumu durdurur. Bu yılanlar doğanın en ölümcül silahlarını taşır ve bazı hataların geri dönüşü yoktur.